කාර් එකක් ගත්තා. ඒක අපි ට්‍රැක් එකට අද දානවා. වෙහිකල් එක අරන් ෆස්ට් ඩේ ම මම ගිහලා හැප්පුවා. සීන් එකේ ඉන්නේ දැන්. This is what happens when you ask something from a damn accountant. හප්පන්න බෑනේ මේක දැන් ගිහිල්ලා. ඔව් මේවා හප්පන්න බෑ. ඔයාගේ ගානෙන් තමයි අඩු කරන්නේ. We are on our way to meet an interesting guy because we are up to something and this person was interested to come on board. We are going to meet him. ඒ වැඩි. Hello, what's good everyone? කොහොමද කට්ටිය ලංකාවේ දැන්? Last week had been a roller coaster ride for us. Opened our 30th Cray Prana outlet. අපේ Cray Prana 30 වෙනි outlet එක open කරා. දැන් for the past 3 days are trying to recover from that, but still the work is on. We are almost, I think, halfway through our red project. Construction stage is a little bit delayed and අපි ඇවිල්ලා තව බ්‍රෑන්ඩ් එකක් දාන්න ඉන්නේ අලුතෙන්. ඉස්සරහට කියනවා ඒක මොන ප්‍රොජෙක්ට් එකක් කියලා කියන්නද දන්නේ නෑ. I don't know. I haven't got anything in mind to create that curiosity, but පට්ටම exciting project එකක් ඒක. U Rumble එක නෙමෙයි. First outlet අපි open කරනවා. පස්සේ ඒ වෙලේම එක්කම අපි franchisees එක්ක අපි collaboratively උඩ දාන්න තමයි. For the past 7.5 years අපිට experience එක තියෙනවා Crepe Prana brand එක කොහොමද හැදුනේ. ඒ එක්ස්පීරියන්ස් එක තියෙනවා. ඒ ලර්නින්ග්ස් ඔක්කොම අපි ට්‍රාන්ස්ලේට් කරලා අපි දාන්න හදන්නේ මේ අපේ අලුත්ම වෙන්චර් එකට. Very exciting product. I bet මේක මාර opportunity එකක් ලංකාවේ ඉන්න ඔක්කොම කට්ටියට මේ ප්‍රොඩක්ට් එක try කරන්න. ප්‍රයිස් පොයින්ට්ස් ටික මාර අඩු price points but quality ingredients use කරලා අපි ප්‍රොඩක්ට් එන්ජිනියරින් පැත්තේ ගොඩක් අපි එෆර්ට් එක දාලා තියෙනවා මේ ප්‍රොඩක්ට් එකට because අපිට ඉන්ග්‍රීඩියන්ට්ස් ක්වොලිටි එක අඩු කරේ නෑ හැබැයි ඒ සකස් කරන විදිය පොඩ්ඩක් අපි චේන්ජ් කරලා තියෙනවා. So then, quality එකත් අපි කම්ප්‍රොමයිස් කරන්නේ නැතුව එක්ස්පීරියන්ස් එකත් අපි දෙනවා අඩුම ප්‍රයිස් එකට. ඔව් මේක අපේ 6 කැප් එක මේ දවස්වල 6 කැප් එක තමයි මම වැඩියෙන්ම දාන්නේ. අපේ අලුත් ප්‍රොඩක්ෂන් එක පටන් අරන් ඉවරයි. වැල්ව්ස් ටික අපි මාරු කරා. සමහර කට්ටිය කස්ටමර්ස් හිටියා can එක ෂේක් කරන්න නැතුව ස්ප්‍රේ කරන්න ගත්තා නම් ඒ බ්ලොක් එක ක්‍රිස්ටලයිසේෂන් එක ෆෝම් වෙලා තිබ්බ වැල්ව් එකේ. සෝ නෝමලි අපි කියන්නේ ඒක ෂේක් කරොත් ඒක හරියයි කියලා. හැබැයි සමහර කස්ටමර්ස් ඒක කරේ නෑ. ඒ නිසා ස්ප්‍රේ එක ලොක් වුණා. So we thought to simplify it further and not expect the customers do the hard bits. Product එකක් හදන වෙලාවේ ගොඩක් variables තියෙනවා. අපි හදන්නේ customer experience එක seamless වෙන්න, frictionless වෙන්න. ඉතින් ඒක ඒගොල්ලන්ට වැඩිය හිතන්න දෙන්නේ නැතුව යම් ප්‍රොඩක්ට් එකක් යූස් කරන විදිය තමයි අපි හදන්නේ. අලුත් කැමරා එකකුත් ගත්තා. මේ Nano කියලා DJI Osmo. මේක ඇක්ෂන් කැමරා එකක්. කොම්පැක්ට් විදියට මේක හදලා තියෙන්නේ and මම හිතනවා මේක හොඳ ක්වොලිටි කැමරා එකක්. වතුර ඇතුළටත් මේක දාන්න පුළුවන්. ඒ නිසා තමයි අපි මේ ගත්තේ. අද Saturday evening office වැඩ ඔක්කොම ඉවර කරලා දැන් අපි හදන්නේ අපේ පොඩි RC car එකක් ගත්තා. ඒක අපි ට්‍රැක් එකට අද දානවා. 4200 kilometers per hour clock කරන RC car එකක්. බ්‍රෑන්ඩ්ස් වලට අපි බලනවා මේ කාර් එක තියලා කොහොමද අපි content create කරන්න කියලා. ප්ලස් ඒක පොඩි මගේ සැනිටි එකට හොඳ දෙයක් කියලා මම හිතනවා. In nutshell. Oh! මේක තමයි RC car එක. පිස් නෑ. වැඩේ නම් හොඳයි. I might do this. I don't know. I'll keep this next to me in my vehicle. මේක තමයි මේ starter level RC car එක. ලක්ෂ 10ක් 15ක් වෙනකන් යනවා රේන්ජ් එක. හැබැයි අපි පොඩි රේන්ජ් එකකින් පටන් අරන් තියෙන, but it's a crazy RC car I would say. මාර weight එකක් තියෙනවා. And stay tuned for content like this. සමහර වෙලාවට බිස්නස් එකෙන් එහාට මේවත් කරන්න වෙනවා අපිට. ඔළුවත් පොඩ්ඩක් රත් වෙන්නේ නැතුව තියාගන්න ඕනේ මේ වගේ දේවල් කරලා. You have to find your, I would say, reset activities. When you extremely work and when the fatigue is present, your impact will be lesser and lesser day by day. Amidst all the chaos that's going on, have some activities placed in a way that you still do your work and maybe 30 minutes come do something like this, swim, have a jogging session, but the beat has to go on. We do everything to make sure that our mind is very sharp. Hello. And කට්ටිය Sunday evening වෙලාව දැන් හරියට. 3යි. අපේ යාළුවෙක් අපිව ඉන්වයිට් කරා පොඩි ස්විමින් සෙෂන් එකට එන්න. හැම වෙලේම එයා කියනවා සේන් වෙන්න ඕනේ කියලා කියනවා අපිට. පොඩි නෙට්වර්කින් සෙෂන් එකකුත් වෙයි. අපි බැලුවා අපේ ලැප්ටොප්ස් ටිකත් අරන් පොඩි ස්විම් එකට යමු කියලා. හැම වෙලේම කියනවානේ entrepreneurship is a lifestyle. Any activity you do, you have to embrace it. You can't say that I'm not going to answer calls, I'm not going to, think about work, but it's a beautiful thing to know that whatever you have built, whatever you have dreamt is happening. Why aren't you humble enough to protect that? ඒ විදිහට ඔයා හිතුවොත් ඔයාට ඒක ලොකුම හර්ඩල් එකක් වුණත් ඔයා ඒක ලස්සනට ෆෝකස් එක දාලා ඔයා ඒක කරනවා, because this is what you always wanted to do, right? And මම දැකලා තියෙන එකක්, කට්ටිය පොඩි සක්සස් එකක්, ඒක success is a very subjective thing. පොඩි වින් එකක් ආපු ගමන් ඒගොල්ලන්ගේ ෆෝකස් එක අඩු කරනවා. හරි, මයිල්ස්ටෝන් එකක් අචීව් කරපු ගමන් you can treat yourself, do all that, but how I see is, how I treat myself is I focus on the other milestone. Road map එකක් තියෙනවා, milestones තියෙනවා. ඒ milestone එකක් achieve කරපු ගමන් අනිත් එකට කොහොමද ඉක්මනට achieve කරන්නේ? දැන් the time taken to achieve one of the milestones is my study. So ඒක අපි study කරලා බලනවා අනිත් එක කොහොමද gap එක අඩු කරන්නේ කියලා. So අර kick එක වැඩි වෙනවා, අඩු වෙන්නේ නෑ. හරි, අපි එළියට ගිහලා ඩිනර් එකක් කාලා ලස්සනට ඔක්කොම කරලා we are embracing that whole thing. It's not like, oh, අද දින්න නිසා හෙට off අරන් මේ එහෙම කරන්න ගියොත් මේක හරියන්නේ නෑ. Okay, so අදට ඇඩ්වයිස් ඇති. සමද් හැම වෙලේම ලේට් කරනවා. එයා එනකම් මම දැන් කාර් එකේ ඉන්නේ. අපි ස්විම් එකට යන්න හදන්නේ. Come fast, man. Hello, Always hello. Bloody late. Sixth scene එකේ ඉන්නේ දැන්. මගේ ෆස්ට් වෙහිකල් එක කියලා එකක් තිබ්බනා නම් සමද් මතකද? මොනවාද? Lancer. Mazda. Mazda? Mitsubishi. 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 ඔයි Lancer Mazda කියලා මොකුත් නෑ. Mitsubishi Lancer. Mitsubishi. This is what happens when you ask something from a damn accountant. Mitsubishi Lancer 1978 box, tube light එකක්. මගේ හොඳම යාළුවෙක් තුල්ෂාන්, එයාගේ තාත්තාගේ ආසම වෙහිකල් එක. අපිට කිව්වා බලා ගන්න එච්චර ලස්සනට මේන්ටේන් කරපු වෙහිකල් එකක්. So මම ඒක ඩ්‍රයිව් කරා. මාර හාඩි බොඩි එකක්. මගේ ෆස්ට් ඩේම වෙහිකල් එක අරන් ෆස්ට් ඩේම මම ගිහලා හැප්පුවා. මම හරවන වෙලාවේ එයා ඇවිල්ලා බ්‍රේක් කරන්නේ නැතුව කෙලින්ම මගේ වින්ඩ්ස්ක්‍රීන් එකේ පැත්තට ආවා. මටත් ඒ වෙලාවේ මැනුවල් වෙහිකල් එකක් ඩ්‍රයිව් කරන එක මාර අමාරු එක්ස්පීරියන්ස් එකක්. හැබැයි මොනවද කරන්නේ? I release the clutch. You know what happens, right? When you drive a manual vehicle, vehicle jumps in the front. It just pushes like that, and then I went and hit the motorbike rider. This vehicle was so hardy. The guy did a somersault and fell in front of us. So nothing happened, but you know what happens next. He came and asked for some amount, 10 to 15,000 rupees, to do x-rays. And I couldn't resist. I was like, okay, let me solve this out. Then ditch and make a fuss and do all that. We paid him 15,000 rupees. That was half of my salary at that time. Good memories, I would say. The guy was all right. Nothing happened. එයාට මොකුත් උනේ නෑ. චෙක් කරලා බැලුවා. I know he was playing us around, but no excuses. You had to commit to that time. That's humanity at its best. සමාව ඉල්ලුවා, සමාව දුන්නා. And life goes on. No summer. සම මොනවාද කතා කරන්න? කතා කරන්න, කතා කරන්න. Being serious on the road. හප්පන්න බෑනේ මේක දැන් ගිහිල්ලා. ඔව්, මේවා හප්පන්න බෑ. ඔයාගේ ගානෙන් තමයි අඩු කරන්නේ. ගිය වීඩියෝස් වල අහලා තිබ්බා a day in life of Salam කරන්න කියලා. අපි වැඩ කරන්නේ content දාන්න නෙමෙයි වැඩ කරන්නේ. වැඩ කරලා වෙලාව තිබ්බා නම් විතරයි content හදන්න පුළුවන් අපිට. අර content හදන්න ඕනෙම කියලා අපිට මේ රුටීන් එකක් හදලා වීඩියෝස් අරන් අර peace of mind එකක් තියෙන්න ඕනේ. So don't get me wrong. I'm trying my best to share more and more insights, information, so it'll help aspiring entrepreneurs, people who are watching in any way. හිමින් ඉස්සරහට content ටිකක් දාමු. මට අයිඩියා එකක් තිබ්බා දැන් අවුරුද්දක් වෙනවා ඒ අයිඩියා එක. ඒක කියන්නේ සලාම්ස් ලිස්ට් කියලා. මට ඉන්ටර්විව් කරන්න ඕනේ කෝපරේට් කට්ටිය සහ entrepreneurs ලාව one to one in my style with my energy. කියන්නේ සලාම්ස් ලිස්ට් කියලා තමයි මම කිව්වේ. An opportunity for small businesses to come and explain what are their USPs, PODs, how did they go to market, how did they prove their concept, what were their struggles. So ඒ වගේ ගොඩක් serious conversation with insights, actionable insights. So it will help more people to gain that knowledge. Make tweaks if they see flaws while watching the video in their business functions. ඒ වගේ දේවල් ගොඩක් ඔළුවේ තියෙනවා. වෙලාවක් හොයන එක තමයි අමාරුම දේ. Let's go, let's go. අක්‍රගෙන යන්න. Pool එකට ඇවිල්ලා ඉන්නේ. To go through the check. So do you do the needful and come inside, huh? I think the pool is full. Due to privacy concerns, I'm not going to show you all more. Done with swimming and back again to finish some work. Work doesn't stop. Got few errands to carry out. Me and Samad, we both have come to Tea Avenue. I won't lie, I love their tea. They make sure they customize that for me with less condensed milk and more kahata. So that's a good sign. And that makes me coming for more. Look who is here. Why are you here, Suel? I'm very hungry right now. I'm here for the bun. You didn't come for the meeting? Of course, for the meeting. I'm just kidding. Okay, can we get into business? What's the agenda for today? පොඩක් sensitive information. මේ meeting එක අපි record කරන්නේ. Done with work. Then we are heading home for dinner. This is how our weekends go. Sometimes at the factory, සමහර වෙලාවට cafes වල the beat goes on. වැඩේ වෙන්න ඕනේ. ගෝල් එක තියෙන්නේ හරි වෙලාවට වැඩේ වෙන්න ඕනේ. ඉම්පැක්ට් එකක් නැත්තම් ප්‍රශ්න වැඩි. එහෙනම් හමු වෙමු. Call it a day. Till then, see you all soon. It's a beautiful thing to know that whatever you have built, whatever you have dreamed is happening. Why aren't you humble enough to protect that?